ciao a tutti bentornati, ah no che cazzo dico stavo registrando già da prima questo qua che cazzo fa? quello lì ribaltato ma va va angulo va oh cazzo oh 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 presa presa no preso no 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 presa mi sto buttando giù dai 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 vai intorno bella lì chi è primo dai zentono dai zentono dai zentono dai zenti per gli amici dai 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 non deludermi mi sono un po cagato in mano quando ho fatto quel loop lì poi ho detto tanto non ce la faccio invece ce l'ho fatto un po di culo cioè ce l'ho fatto ma poi sono caduto allora ho ricaricato e mi sono buttato giù no manettino non ti scaricare adesso eh non ti scaricare adesso mortaggi tuo sennò te prendete giù la finestra della playstation vaffanculo vai dai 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 ne mancano pochi ma strano pensavo ci fu fortuna l'ho fatta piano perché cazzo no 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 mannaggia che ciccione di merda un ciccione mi ha tagliato alla strada hai investito tu ciccione ah quello lì ha fatto cazzo quello lì ha fatto il salto è finito sul ponte gli sono finito giù grazie ciccione che mi hai allentato il mio salto grazie ti voglio bene continua a mangiare così se mi servirai ancora rarmenterai i miei salti e va a vincere ole boom baby cazzo esplosione esplosione finale continuiamo con un'altra gara allora stavolta continuiamo con un'altra gara allora stavolta è GTA oh cazzo fredda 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 non buttarmi giù non buttarmi giù non buttarmi giù no no non tu non tu parlavo con te sì ma ma che cazzo ma che che rebelotto dai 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 mamma mia che casino vai dai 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 vai c'è intorno vai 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 c'è intorno vai giù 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 ma porca puttana non l'ho presa ma vai affan cuore chi è che mi ha toccato stava il drake ungherese sta prendo la di gintrio da primo a da primo a quinto ultimo posto dai giù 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 che era una cagata oh no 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 preso ok ok siamo allora quarto dove siamo qua mortacci tu a cancello dai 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 allora no cazzo è qua ma no porca troia oh cazzo giù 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 terra terra a terra cazzo vai frena due giri ma che palle dai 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 no no cazzo no porca puttana mortacci due da dai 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 ma togliti porca due oh rim forever non è di sudore dai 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 che questo qua via anche te ciao porforo dai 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 a terra a terra a terra a terra a terra a terra no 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 ma vabbava un culo dai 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 zentono, non da l'utemi sesto dai dai zentono, dai insieme per sempre dai, giù, giù giù tanti tuoi, se non hai avuto la copra cadute eh giù, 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 giù eh, va il cazzo vai, va sto odiando queste posizioni i mortacci vostri da primo a quinto a wow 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 wow, frena ma apri teeeet cazzarola metti il cancello automatico dai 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 quarto forse si? no? boh, chi lo sa? quarto, ok, bene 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 c'è bene sto cazzo però beh, continuiamo il mio è una sirena il mio è una sirena è una sirena bella lì, voglio vedere che cara è questa prevedo bestemmie a dismisura due giri come scusi? come scusi? di cancello, i tuoi identi cancello della fatta si praticamente di us per questo yahoo ma che cazzo che è quindi dove diventare negli barrage uuh, che cazzo ma vaffan cuore che infarto ma sono destrullo da marchi si ma porca troia ma avete finito di venire addosso si chiedermi ero primo mi viene addosso perdo la leadership e va a fa' un cuore si e sei tu che eri troppo indietro non so se avevo neanche chiuso ad andare lì ma che cazzo ma togli ma perchè non mi va più la macchina affondato affondato dai prendiamo sto check point dai prendo con più velocità preso prendiamolo eccolo non ho più non ho più i paraurti ma chi ha il mio no ma sono pinto io ma lui corre così vai chiacchio eh fernando lo sbattito il mare vai alonso vai fernando alonso fernando fernando togliti dalle palle ti taglia la strada ma mi sei schiantato contro il palo eh spigliato avrei superarmi scusa ma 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 no ma che cos'è sta cosa oddio non avete presente cosa ci sia dopo ah lo ve lo sa cosa c'è dopo e anche dietro di me poi vai bella zio vai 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 sii no però ok no dai nooo ah ho fatto schiantare fernando e prende il checkpoint io lo prendo no son dentro di lato ma sono in cura ma che cazzo siiii prende il checkpoint sii mi ha spinto è stato spinto da qualcuno oh ti prendo love ti prendo ti prendo e ti sorpasso non odiarmi e grazie a cazzo ma ma e ti sei rincastrato sei dietro di me che ti aspetto sei dietro di me ah ok buona vaffanculo cazzarola contro un muro a che fernando è secondo pure per la mia situazione è stata no adesso è terzo e mi aveva superato fernando ma dai ma se li posso incascarmi qua occhio love che sto venendo giù occhio oddio ma che cazzo fai no è fatta no non è contro mano eh io si eh no e io l'ho presa da sinistra eh se tu dormi di prima è contro mano ma togliti Ale ma mi cazzo vabbè però ti ho avvisato eh non puoi fare il giro di là eh ma era già lì eh che frontale che frontale c'è ancora primo dai dai che la vinci fernando è affondato ah no sono passato io sono passato io in testa dovete prenderla con più veloci con più con più rincorsa quella lì io sono qua sono qua ma è stra bella quella gara qua che mi crede mi sta prendendo oggi bravo bravo dov'è che è la la questa è stra bella come gara davvero sì ma tanto tanto si decide si decide tutto all'ultimo alla galleria lì sì al tornado io prendo la scia di calcio che si non consumo eh diesel ho fatto un nuovo super chi aprivi un zappi? che razzisti mi ha anche saltato un cilindro dalla macchina dai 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 piccola dai piccola dai aiutatemi grazie e mi sei anche venuto addosso né? sì ma hai chiesto un aiuto no meno male però poi sono caduto male pensavo di cadere meglio ma ancora ancora come prima mi sono incastrato come prima mi è prima hai vinto? hai vinto? no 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 dai più sul secondo no ma non è possibile tre volte che mi incastro così bello davvero e quattro dai grande grande l'ho Cicollo E' stata la parola Ah, volevo vedere Il terzo stavolato E' anche 85 35 No, io si intende Ah, appunto Bella davvero come gara Bella zio Arrivando capottando C'è un angolo in mani incastrate